Quick, vuotitessa. Panke puteli tärää. Minkä vuotitessa? Niin. Olge hea. Tere naiset, elukandjad! Tere! Kus meie kandelane siis on? Siin palun. Olen siin. Miks lapsi ei ole? Hei, lapsi me ei luba. Kuulge, te rikkute mul reportaasi ära. Ei, tule kõne allagi. On kord. Nii, tutvuge. Sõnu mitte juurde lisada, mikrofoni mitte puhuda, vastate täpselt küsimustele selge. Ah. Saite aru? Jah. Nii, alustame. Oleme täna oma mikrofoniga maailma kõige õnnelikumas paigas. Missugune koht see olla võib? Siit sünnitakse maailma sotsialistliku ühiskonna hüvesid maitsma. Selle koha nimi on sünnitusmaja. Täna valimiste päeval seisab meil ees kohtumine maailma kõige õnnelikuma inimesega maailma kõige õnnelikumas paigas. Palun, tutvustage ennast kuulejaile. Minu nimi on Leida Rohutirts. Sõbrad kutsuvad mind lihtsalt Tirtsuks. Minu mees on Miilits. Mulle sündisid kaksikud ja ma töötan karjatalitajana. Kuidas on poiste nimed? On nad ikka poisid? Poisid ikka. Siin nad on, need meie poisid. On nad ikka kaalus? Kaalus. Ja kuidas neid kutsutakse? Kuidas on poiste nimed? Sirp ja Vasar. Miks te niisugused nimed valisite? Ilusad sõnad selle pärast. Leida Rohutirts on asunud tänasel kaunil kevadpäeval täitma oma kodaniku kohust. Kelle poolt te annate oma hääle, seltsimees Leida Rohutirts? Eks ma vaata, kes siin kirjas on. Leida Rohutirts annab oma hääle kommunistide ja parteitute vääramatu bloki poolt. Aitäh, saade läbi. Teist võib asja saada. Kus te töötate? Nõudepesijana. Ise töötab veel sööklas ka. Palun vaikust. Tarmo Kivi. Kas te teate, kus ringhäälingu hoone asub? Mul on pühapäeval saade, ma ootan teid. Nägemist. Peatset paranemist, elukandjad! Nägemist! No on alles...